Dub no, caj dab ntev ntev tos dub. Niag niam xya yog niag no los? Es niag no yog niag raws zoo tshaj los yog niag mus yos? Raws ib yam nkaus. Raws ib yam. Raws ib yam nkaus, tab niag no ceev, niag mus yos qeeb. Yeej zoo nkauj tsawv ne, plaub ntxhi tiag tiag. Es niag twg koj txiav los yog nws yeej tsab, niag niam tsab li yog? Cuab niag niam tuaj ha. Niag niam zoo niag no. Ib tug, nws yeej txawb tab yus tsis coj ha. Ob niag kuv hais tias yog ib tug 5 lab 5 lab rau 6 lab mas tej zaum tsis pom niag khoob ne. Ob ntxhiab txiag. Dub, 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 dub. Qau me heev yom, tau raws zoo yom. Qau me noob qau me heev. Muaj zes pab niam? Tsis, tsis. Tsawg xyoo niam na? Dub, dub. Ua niag liab tsis los yom. Xav pom na. Ua qhov ntswg phua zoo tiag tiag koj. Qhov ntswg phua zoo tiag. Niag no kuv niag txiv dawb ces tib zag los mus nrog los niag niam no. Tib zag los niag niam xya, xya lawm ntxhais ces muab rau tid ces xya tid. Thab pom los los nws au li. Los, los tas nyob puag tim tiaj los lawm tas, twb los txog. Ua niag no zoo nkauj heev, puas tom neeg tsis tom li. Cas niag twg tsis ib nyuag ntev. Ua cov aub no ntuj. Tau niag liab qeeb los niag liab me yeej me dua luv dua. Tau luag kov tsis tswv. Aub khoob no thiab. Nplooj qhuav me tsawv tab tag zoo tid zoo. Lawv noog tas li, lawv noog tas li tab sis mas lawv tsis tau pom niag aub kiag. Nws niam yog niag no. Zoo nkaus kuv niag thiab no yog. Taub hau ces tsis txawv koj niag. Lwm qhov taub hau ces tsis txawv koj niag. Es ntxhiab txias zoo ib yam no los sib nraug nroos hwb los taug ntxhiab txias. Ib yam. Yog tawm li hmo no tau zoo ib yam. Ob tug txawj txawj ib yam no mas thiaj li ne. Ib tug yuam ib tug. Pais kiag ua ke ces ntev heev los. Kauv yuam ces nws tsis los li. Tab mas tsis tau laus. Cas niag twg tsis ib nyuag ntev zog. Tab luv lawv sib ceg. Ua li, lub taub ces tag nrho kuv niag tid. Niag niam zoo no, niag niam yeej tsis txiav los ua li. Cas nej pheej ua lawv aub yuag ne, kuv tsis nyiam aub rog. Nyob dawb ntev heev qhov rog. Nyob dawb, kuv niag qhov rog. Twb tau tsib rau hnub kuv mas tuaj tid, mas tuaj tid twb laib kaum tawm hnub no tsis tau laib yos hav zoov kiag. Tau nws ho raws raws los nws lub meej mom yeej aub raws na. Cov qhov ntswg phua zoo tiag tiag yog niam, niam xya lawv pob ntseg tuaj tiag. Niam xya zoo koj tab xya tsawg tus tsis xiam lub niam koj xya me nyuam. Plaub koob tsag tiag. Zoo nkauj tiag, niag no los zoo nkauj. Niag no suab tuaj. Suab tuaj cov ntuj qhov ntswg ces phua zoo tiag tiag li los cov aub no. Phua nto plaws. Niag kuv yuav pem twb tsis phua zoo tus no. Pab no tos ua aub laus keej taug heev, thaum ntswg ces zoo nkauj txhua tus pab no. Pab no ces thaum mos li tsis tau heev tab, ob xyoo pais ces keeb heev.